Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, бизин бу сыйлы гюнлерине етишдирген. Къардашлар, бугюн уллу гюндюр, баракатлы гюндюр. Бу байрам сыйлыдыр Ораза байрамдан. Негер де Аллагьу Таала бу байрамда дёрт гюн ораза тутмакъны гьарам этген, Къурбан гюнюн де къошуп. Амма Ораза байрамда буса бир гюн. Аллагьу Таала бу байрамны сыйлагъанда йимик, гьюрматын этгенде йимик, уллу этгенде йимик, биз де шу байрамны уллу этейик. Байрам намазгъа гелип, къурбанлыкълар союп, Аллагьу Таала Къуранда айта: «فصل لربك وانحر». Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Сен байрам намаз къыл ва Есинге къурбан сой», — дей. Къардашлар, къурбанлыкъны къызгъанмагъа яраймы, эгер де бизин атабыз Ибрагьим алайгьиссалам оьзюню кёп сюеген авлети Исмаил алайгьиссаламны къурбан этген буса, оьзюгер 86 йыллар болагъан заманда, кёп шавукълукъ алып, кёп дагъы къаравуллап, умутлар уьзюлген сонг болгъан авлет. Дагъы бу авлет тувуп, мундан сююнюп тура, муну булан ойнап турагъан заманда булагъа бу сынав гелген Аллагьдан. Ибрагьим алайгьиссаламгъа тюшген сынавлар тавлагъа тюшген буса, ярылар эди, дей. Къардашлар, Аллагьу Таала буюра оьзюню авлетинден йыракъ болмакъ булан Ибрагьим алайгьиссаламгъа, шону Макканы тавларына салып, оланы къоюп гетген, ашлыкъ ёкъ, чачывлукъ ёкъ ерлерде, не оьзюнден, о тавлардан, къарангы тавлардан къушлар учмайгъан ерлер. Ол авлетге деп айта, 13 йыл, 17 йыллар болагъан вакътисинде, шо йылланы арасында Аллагьу Таала шо авлетин соймакъ булан буюра. Яшны инг де яхшы вакътилери, атасына пайда этеген вакътилери, дагъы оьзюню къабургъасы булан юрюй, атасы булан юрюйген вакътилери, бир ишни буюргъанда, эт дегенде этеген, къой дегенде къоягъан вакътилери, багьалы вакътилери, биргине бир авлет Аллагьу Тааладан шу сынав гелген Ибрагьим алайгьиссаламгъа. Аллагьу Таала бу досуна, Ибрагьим алайгьиссаламгъа, авлетин соймакъ булан буюра. Бу авлетни сойгъунча алдын Бабилни агьлюсю, Иракъны агьлюсю Ибрагьим пайхаммарны къувгалагъанлар. Гьатта яллатып къоймагъа аз къалгъанлар. Ибрагьим алайгьиссаламны къаркъарасы отгъа, оьзюню агьлюсю буса Мисирни гьакимине, Мисирни гьакими хорламагъа сюйген Ибрагьим алайгьиссаламны агьлюсюн, амма уланы да Аллагьу Таала къурбан этсин деп буюра. Ким адам оьзюню аягъы ислам динни уьстюнде сабит болгъанны сюе буса, шону аягъы токъташмас, Аллагьу Таала шону сынап тюгюл эсе гьар бир ишлер булан. Шу сынавлар деп айта, бизин умматгъа тюшген эди буса, уммат гётерип болмас эди, дей. Бизин бирлерибиз авлети гечинген, бир иш болуп, машин уруп, яда бир къатынгиши оьзюню авлети гечинсе, савлай яшавуну ичинде къайгъыда, пашманлыкъда тура. Амма бу Ибрагьим алайгьиссаламны оьзюню авлетин Аллагьу Таала сойсун деп буюра. Къардашлар, адамгъа рагьат тюгюл авлетин соймагъа. Аллагьу Тааланы буйругъуна табиъ болуп, бойнун берип, гёзьяшлары агъа туруп, бичакъ ишиген Ибрагьим алайгьиссалам. Ол Ибрагьим алайгьиссалам, Аллагь Къуранда айта: «فبشرناه بغلام حليم». Биз огъар сююнч бердик юваш авлет булан, дей. Авлетге гиччилей юваш деп айтылмай, тек Аллагьу Таала сююнч бере. Шо яш Исмаил алайгьиссалам уллу болгъанда юваш бола деп. Юваш деп айта сабур яш, арив къылыкълы, ата-анагъа яхшы. Ата-анагъа къарагъан заманда женнетни гёре буса, анагъа къарагъанда женнетни ачгъычларын гёре буса, шогъар айтадыр. Шолай тувса да, шу яшны Ибрагьим алайгьиссалам къызгъанмагъан Аллагь ёлуна къурбан этмеге. Биз сора къарайыкъ чы, оьзюгер 40 йыллар яш болмагъан адамгъа, шондан сонг яш болуп, шо яш оьлсе нечик болар эди шо адамны гьалы, савлай яшавуну ичинде шону ахтарып туражакъ эди. Бу Ибрагьим алайгьиссаламны биргине бир авлети. Ибрагьим пайхаммар айта Къуранда: «يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك». Гьей балам, мен тюшюмде сени соя туруп гёремен, дей авлетине. Оьзюню авлетине айтгъан буса, мен сени тюшюмде оьле туруп гёремен деп айтгъан буса, рагьат эди, дей. Яда буса бир адам соя туруп гёргенмен сени тюшюмде деп айтса, шу да рагьат эди, дей. Атасы айта: «Гьей балам, мени къолум булан сени соя туруп гёрдюм тюшюмде», – дей. Пайхаммарланы тюшю вагью бола Аллагьу Тааладан, ялгъан болмайдыр. Къардашлар, енгиллик къыйынлыкъны арты булан геледир. Къыйынлыкъ арты булан енгиллик геле. Аллагьу Таала сенден бир багьалы затны алса, сен бил, Аллагь сагъа бир уллу оьр даражаны онгаргъан. Аллагь сени сынамагъа сюе. Сенден багьалы затны алып, шондан да багьалысын Аллагь сагъа бермеге сюе. Аллагь сенден рази болма сюе. Аллагь сенден къайгъыланы тайдырмагъа сюе. Ибрагьим алайгьиссалам авлетини мангалайын ерге салгъан заманда Аллагьу Тааладан къутгъарылмакъ гелди Исмаилге, дей. Аллагь айта: «قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين». Гьей Ибрагьим, сен тюшню герти этдинг. Биз яхшылыкъ этгенлени шулай жазасын беребиз, дей. Ай, биз сагъа нечик къайтарыш этдик буса, сен тюшню герти этген заманда, шо кюйде яхшылыкъ этгенлер, къурбанлыкъ союп, Аллагьу Тааланы разилигин алгъанлар, шоланы да гьар бир къыйынлыкълардан къутгъарырбыз дюньяда да, ахыратда да, дей. «إن هذا لهو البلاء المبين», – Аллагь айта: «Гьей Ибрагьим, сагъа бу уллу тергев эди», – дей. «وفديناه بذبح عظيم». Биз ол Исмаилни къутгъардыкъ женнетден уллу ирк берип, дей Аллагьу Таала. Къардашлар, кёп сюеген авлети Исмаил алайгьиссаламны къызгъанмады Аллагь ёлунда къурбан этмеге. Биз бугюн нечик къызгъанып болабыз бир ирк соймагъа, эчки соймагъа, къурбанлыкъгъа? Нечик къарарбыз къыямат гюн атабыз Ибрагьим алайгьиссаламны бетине уялмайлы? Шу адамны Аллагьу Тааланы герти этмек, бир этмекге аламатдыр. Шунда билине адамны Аллагь учунлугъу, Аллагьдан къоркъагъанлыгъы. Аллагьдан къоркъагъан адам, Аллагь учун этеген адам оьзюню нафсын гесежек, малын гесежек, леззетлерин гесежек дюньяда оьзюню яратгъан Еси саялы. Саламат гьайванны, малны танглажакъ, Аллагьгъа сояжакъ, Аллагьу Таалагъа къурбан этер. Шо кюйде этип бажарса, Аллагь учун союп бажарса, Аллагьу Таала шону къабул этип алса, шо Аллагьдан къоркъгъанлардандыр. Аллагь айта Къуранда: «إنما يتقبل الله من المتقين». Гьакъ гертиден де Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъанлардан къабул этедир, дей. Къардашлар, Аллагьу Таала гьажатлы тюгюл бизин къурбанлыкъларыбызгъа. Тюе болсун, гьайван болсун, мал болсун. Аллагь Къуранда айта: «لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم». Аллагьу Таалагъа етишмейдир сиз сойгъан къурбанлыкъны эти де, къаны да, тек Аллагьу Таалагъа етише сизин оьзюнден къоркъагъанлыгъыгъыз, дей. Не ният булан сойгъансыз шо къурбанлыкъны? Аллагьу Таала бизден шуну талап эте. Аллагь къабул этсин бизин сояжакъ къурбанлыкъларыбызны. Бу гьали намаз къыларбыз, иншааллагь. Байрам намаз гючлю суннатлардан, Пайхаммар алайгьиссалам оьзю дюньядан гетгинчеге къоймагъан. Ондан сонг асгьаблары даимчилик этгенлер. Бугъар намаз чакъырмакъ, къамат этмек суннат болмай. Намаз къылажакъбыз биринчилей, ондан сонг хутбаны охурбуз. Вакътиси башлана гюн чыгъып тюш намазгъа ерли. Сыйлы вакътиси бир копьё къадар гюн гётерилгенден. Аллагьу акбар деп къол байлайбыз, ондан сонг важжагьтуну охурсуз билеген адам. Шо биринчи Аллагьу акбарны къошмай, етти керен Аллагьу акбар деп айтажакъбыз. Шоланы арасында суннат бола Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар деп айтмагъа. Экинчи ракаатда эретургъандагъы Аллагьу акбарны къошмай, беш керен Аллагьу акбар деп айтабыз. Шоланы арасында да суннат бола Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар деп айтма билеген адам. Шу Аллагьу акбарланы айтмакъ суннат. Унутуп алгьам охума башласа, башгъа намазы санала. Туруп къалайыкъ. намазгъа. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله الذي فضل بلد الحرام على سائر بلاد الإسلام، وجعل إحرام بيت الله الحرام سببا لمحو الأجرام، وفضل ديننا على سائر الأديان، وفضل محمدا المصطفى صلى الله عليه وسلم على سائر الأنبياء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك كريم، يوم أمر الله الجليل بذبح ولد قرة عين الخليل. قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم، ولتكن الأضحية سمينة ومن العيوب سليمة، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. عصمنا الله وأعاذنا الله من شرور أنفسنا ومن سيئات قبائح أعمالنا وأقوالنا. أستغفر الله لي ولكم أجمعين، ويا فوز المستغفرين، وهو أرحم الراحمين. آمين. الله أكبر، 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 ولله الحمد. الله أكبر، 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 ولله الحمد. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله